namba chabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nyota Dry Cleaners ndiko bagusibya balingana komasi cyanga cyao wekerano ngusibya bare chisuti chigown chiduve chicurtains chicarpet ebikoro tukurwa bidibya bana bikabiri by'abantabanene wigo mukuru bale obukoreri wa vacuum cleaning sofa set cleaning asechinga ndiko bagutuka imiyumu cy'umusongo nyanjwa anene gitali ya maiso mbabwate bwigo bukoreri bwa pickup nabukoreri babi asamange bakirisime ase namba 0742178765. Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Mugasovene wancu murigerere wa Gatembe TV seri tukerigari chitariki 25 na ukwanire na karibu sana sekionga chinsa isano no ibureche bono mugasonche ngoro kwa Matilda Obaiba Uchake kionga mwancho murigerere kero chiskuru cyanyare ko bachiko igora ase eikiyiga nikubono abiburi okora chinsemo ase orugungoro agusi nakobwa muno kora ase county ya Kisii banyare gusanga ebirengerero byabo nabo igo hukwanera alia babuate okosemeria buna nigo aborokirwa usabana babo kero bakwirana chiskuru banyare gusoma sitamwe yere nyenge kigima asinchira ere eyo obotoereru hasense moyende nigo bono bemurunganirie ukina kwerigori ryobugima asebate buna ebintu nigo byakongere iskari korende kotemo bare kibuna abana babo banyare gusoma chiskuru nabo igo babori abarimu babe abatoereru tibanya kumyokia abana korwa chiskuru. Asamaleta ngoroku William Ayako no moibolinde ona buna abaiboli nabo tubwate gase nkongu asengenje yokonyora wikiranye school fees linda abana bagende school ono tware gusabanga serikali asogwanja ikiranye birenga biri byayitakire kalenda se school egera abana baito banyora li bagali ile gusoma school mbaba bakoirani kuguchinga asengenje kuri school fees na intu abaiboli ndabona abarimu banje bali sibwa abana base school elindi na ntukutukonya kwechanda asengenje wikiranye school fees no nyobogima bwatoko ngeye kitogo asamalita ngoro kusamwela acho ngendo mumenyo gaiga mwembe endo moiboli we school ya naps mbwata abana bakosomorora abana batatu ande mambi abana ngo join bali kono muchando kuchotonyora buna abaiboli school fees nenkong kono konyoro mondo na bono bwata abana batatu omwana nyokuru efisiel bostini kero yo mugo ikomurwera bono bokongo bwata nyoranga togo so imwana kuna bone tamu ya gata tego so togo so imwana fisi etali tamu ekali nyenge weka geita ali gwate bugunga kiria omanya ko omwana maya ko ende class kono togo te abali mona ki tigaba tu anjire kali aka togo tuara kiaro bogumana bokongo abana basa bandera gusoma intutunye ko ngangana zikabuna abayiboli dina ikirani biri betakere bitabe bichitishu lakini kwa uwezo wa Mungu nitatimiza tora ikirani byonsi lakini ende nabotoko tembuna abayiboli twagenda twabugoli nonyine semende igagerende egera tokonyera abana bagende school asali tokonyara yandra botoko ende school tokwana abali mugosemba tutigere tunya gusugumo na aborokia gose abarimu ba ECDA korase county ya Nyamira nigo bono
bararirie kugenda somogiro magigayo kwera buna serikali ya kaunti ya Nyamira tirabake gutegerera ebiriro byabo nabo igo gwikirania amagani abo kubwa muno CBA na kubwatira na kubwatekana no kuigwana bakorete ne kiumbe ikirigia SRC kiumbe gikorigereria mishara ime yensi ya Kenya bakwana litukorigoro maragoba nigo bono banyare korokia kugechwa kwabo nabo igo kubura buna nigo babiri bakora emirimo yabo asechi contract engana ba tuguteirale nabo igo kwera buna goika ebiriro byabo binyare gutegererwo elinde aborokia bo betanete chiribu chimisano na iseto banyare kuri kwa emirimo nabo konyore ngeri yabo una eboenerete koro kwa Mose Kasmil omurai wa abalimu ba Nyamira County kiombe kia kwegerera obomaene bwa abalimu gekoro Kunopet the chairperson lero igo twachire asengenjo beka amangana ito ase tene ninga twachakire omogomo ochaka lero chitariki 24 Jumatatu anga abalimu nturi kogende sukuru goika omwajiri oito otegereire ebirero byaito korengana buna lirube liria strike notice ligoteba igo toganetie employer na toirete permanent and pensionable lakini 4 years down the line bono ntuana koewa basic salary SRC yajete karwa guideline na kito bwente gwakanwa since March 2023 employer ito bado tiraikirania ringaneri twachirega iga asengencho kobakerori na changa ndori kwenda school asengencho SRC teraba implemented ebinto nebinge gabugoika ase strike notice bitaraikirana korengana bune tutakire gokoreru ntubuna abalimu ba ICD. According to SRC umuntu wate diploma wene takuchakira around 34 ka comment to allowances chacha 40 something oyo wate certificate IK 29 go comment na bakora ndi 29 30 something abo alafu bono emisande yes contract bwire te kunyara kubika no embali mwandonzi mba wati basic salary mba konyora increment yani abariga abutu na care given dayons Onse murigere ya gutigana anayo ase ekerero kyogokonya na bwigo kurigereria obwene bw'umwana umunyoroka imeye county ya Kisii nigo bono Mary Grace Enyangaresi oyore omumeya umukoro bono anyare kwe murungane buna obwene bw'abanyaroka tibora babo kurigererwa asobo imemono na kubwa mono ase bunge ya Bonchari kawukona kuri ase bunge ya Bonchari nigo bono aereire ase amakia yaiga abana abanyaroka babiri bagutacero hanse na bwigo kunererwa abande goito goikagusiria magemabo asense muyenda tebiri buna rero bakabana bake bakoegwa ebinyugwa bitanchiri engana bone koro kibuna eliogiria abasubati eliogiria abanyaroka tirira abari goika goseri gotingegwa hano mono koro ase serikali ye county na kubo mono ekero akumurekera umubunge we county oyore mwakilishi bwa bangina Omoske Doris Donya umwana Moiseke especially Bonchari that is safe at all mwarora egisa kiaba Bonchari jusi igoroyo abana babere baitwa bakaba raped bagachandwa abandi bimwerere 5 to 8 years women rape okoruku Doris Donya toto oyo gwenereta kwegerera agali Charlie tajeti kororanga ninkikiabe tasomo choyo osase constituency yeito aturangeli bunabangina atobekamo atebe kitende kinga kikiale naenda kigikelie ntwana komorora egento kende mwaro chabantu baminto emwana nale mwaro cho trended kirase abakusiba mintaka yanda paka diaspora everywhere inga ebusomo kebe Bonchari liana ebusomo kebe so ingo kwegerera egal child ingo kwegerera mwana Moiseke ne women rape oito cholete okoruku Doris Donya toto oyotigire omwana Moiseke okumia erenkurwaro borai obogambire mambi egal child yo yagutigate anywa maru erengocha kobaro morai
Wancho muligererea musubati umutangani mense ya Kenya ose First Lady Mama Rachel Ruto nikubono anyari wika sorgongo rwagusi nakubwa muno uchaka kurase kaunti eri ya Nyamira ase ugosegeta ebyombe bya bangina nase bono abore bunanero bya abangina bagendere kuegia ose batwale naro yuko gacha ebitoki byabo neba ebikevu nenchiremo yoko konya chinka ose kogora chinka ki cheme chando kaukona kurase kaunti yo ya Nyamira nigatebire nere ya basubati bonsi gutwara chinguru na nene muno ase amangana yechivesa gose bitoki bunenjeremo yokogenda kubekamo chi family ko chisira na boigogo chikini ase amatuko alibosio. Mumesema kwamba mumeweza kusomesha watoto wenu, mumeweza kujenga manyumba, mumeweza kununua ng'ombe, mumeweza kung'ara. Mama mmoja akasema kwamba hakukuwa mjasiri wa kusimama na kuongea mbele ya watu, lakini kukuwa na kina mama wengine sasa anaweza kushika kipasa sauti na kuongea na kina mama wengi kama hiyo. Mama mwingine akaniambia mali pengine kwamba siku hizi wakienda katika mikutano awaambii kwamba waende wakae pale kwa nyasi, lakini wanakaribishwa katika meza kuu na wanakuja kukaa na wakubwa. Hiyo ndio power ya wamama kupendana na ya mama kukuja pamoja na kuweka pesa zao pamoja. Kina mama, ningependa kuambia jambo moja. Hivi vikundi vyenu vya table banking ni kama nyumba yako ambayo unajenga. Ukijenga nyumba, unaanzia msingi, unaweka mawe, unajenga mpaka unaweka mabati. Si ni kweli? Ukimaliza kuweka mabati, unaanza kutafuta viti, unatafuta kitanda na unaweza kutengeneza nyumba yako ikuwe safi. Hakuna siku moja ambaye utavunja hiyo nyumba, ilhali ukiona kama kuna jambo imeharibika utafanya ile inaitwa kurekebisha ama renovation. Kwa hivyo kina mama, ningependa kuwasihi msivunje vikundi vyenu vya table bank. Utigana nayo moncho murira o ekyumbege tenenere tovochori mensi ya Kenya kya IEBC na boigo kirikyo kolete bisako amo na boigo kone kyo mulembe asigati yebisako ne byombe ao kya NCIC bononigo banyale kusanga ebirengerere na boigo chinkwana na barachi kone kya ase mutukama kya tigere gochya obochori obonene ensi ya Kenya yanyale konyora gose gutwara obotoereru na boigo gotuguterare amangana yobunereria gose amangana amanyekanete buna violence ase chinga kiechiga na ase ebiro ebyo kyombe kya IEBC wetrase umunyakero wobo nere Erastus Edong Ethekon ase moyaye nigobono anyalire koera buna ense ya Kenya nebonete gutwara omulembe na boigo asatebire mubaro w'abakenya abake tobasa gusalia gose guturubania omulembe ime yense asatebire abarayibande na barabase gukani gose gutangwa tibabasa goika ase debe ase obochori obunene buri bosyo. Fellow citizens, and of course agencies involved, let us be proactive in investigating some of these political actors and their activities, and let us use that information to petition IEBC to take action against those errant politicians who think they are above the law. Why would 2,000 people disrupt the peace of 55 million Kenyans? Is that fair? Because they are looking for a job. So that mechanism requires that you report to us and we use that information not to take appropriate action, including fining them. Na kama mbaya, if it's really tough, we will even disqualify some of them from contesting, because why would you clear a leader who is undermining the peace and stability of the country? I thank you very much. Na chinga kicho mwaziri w'obulinzi bw'ime omuske Onesmus Kipchumba Murkomen nigo abolire abanasiasa weitabana na kubwa muno weitabagutie mana ase amangana siasa na bwigo wakachi campaign kolende tali ogotanga abande tibakora chi campaign ase chinsemo chinde na bwigo koralia kosekonia chisera chabo chase abakenya abande asate bire weteraso kubwaterana gwekyombe kya NCIC na bwigo kyo kya IEBC na bwigo wizara y'obulinzi bw'ime nigo bona mangana y'obuni arachie tuguterwa ale
with NCIC and IBC and all the relevant agencies to translate the roadmap into action. The 2027 general election must demonstrate that Kenya can compete politically without sacrificing peace, unity, and national progress. The lessons we learned from the 2007-2008 general election remain a national reminder that electoral violence carries a human, social, and economic cost that no Kenyan should be willing to repeat. The 2027, therefore, is an opportunity for us to disagree without dividing, to compete without destroying, and to choose leaders without violence. I really like what somebody said earlier. I don't know if it was the chair of IBC, that you know that 70% of Kenyan population is below 35 or thereabout. I guess about the same percentage are voters in Kenya. And therefore, a good number of them were actually basically toddlers in 2007-2008. We assume that some of us who were young those days still think we are young. And so you assume everybody's, since you meet a 20-year-old, you think they know what happened 2007-2008, except what they read from the papers and so forth. And then we have a very poor teaching methods in Kenya where history is not considered very seriously. And, you know, if you see other progressive countries, they keep repeating incidences as history as part of their teaching and lessons for their people. So many young people may never really appreciate what happened in 2007-2008. But those of us, most of us who are in this room, understand what happened. And it's important for us. Na umuraibu kiama gia DCP Muskeri Gathi Gachagua ekero agendrete gusanga na Wakenya na kubwa muno kurwasa rugungururi rwa Mount Kenya asichinse mocha wa Munyoro ni kubono anyarire kwera buna serikali ya Kenya ni bwate ubugui usire bwate chinguru cyo kweneke buna aborukiwa bonsime yense fanyari konyora chisemi chiri golirense kose chisemi batari wakanera engana buigo akwanire rigoriri obugima asichi sector au asatebire Wakenya bange bagendete ku tware mechande menge kubotikana no komentekana kwirigoriri obugima kintu akuburia serikali ya bono inyare kurigiria soboime. On the education sector in our country, the people told me that they are completely crushed and the gains made over the years have been eroded in a record 3 years. Kenyans told me they need the next administration to bring back better free primary education and secondary education. They want free TVET education and a university financing model that works and is responsive to our people. On agriculture, Kenyans are worried whether agriculture is still the backbone of our economy. They are worried about the rising cost of food and farm inputs, failed agricultural value chains, state-sponsored destruction of our cash crops like tea, coffee, pyrethrum, sugarcane, cotton, among others. Kenyans want the agriculture back. Our cooperative movement in the country have mobilized over 1.2 trillion Kenya shillings in deposits. That is their money, their savings. They do not want this regime to touch even a coin. They do not want their assets to be sold to a select cabal of political businessmen, but to members of the cooperative movement that represent the true face of hard-working, honest Kenyans. Mwanzo murigere na sensemo yae muraivensi ya Kenya Muske William Ruto litukoria rero ni ganyari gusanga negati ya wa Kenya kurase county ya Narok asichinse mocha Narok North na ebiro ebyo nikubono anyari waka siasa anemono hebwaterane tensemo yo kwamiriria serikali ase agenderete kubagikeria na boigo ko erabuna tibo bwati merobeli emiya nande ekirate biruna chinga kichinyingeni go bakugikeria merobeli ya serikali ebegete okonya aba Kenya. Sikizeni ndugu zangu watu wa Narok, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, hapa Narok tuko na jamii zote za Kenya. Musikubali viongozi ambao wanataka kutuletea fitina ya ukabila. Sisi tunataka tutembee pamoja kama wa Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Wale watu ambao hawana agenda wanatuuzia sera ya siasa ya mambo ya ubaguzi,
mambo ya chuki, mambo ya ukabila, mambo ya fitina. Sisi tunawaambia Kenya hiyo haiko na sisi tena. Hawa wananchi wanataka kuungana, wanataka barabara ijengwe, wanataka stima waunganishiwe, wanataka watoto wao wasome, wanataka matibabu hospitalini. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Narok North mnasemaje? Narok mnasemaje? Hebu nione tutam ya Narok, nione tutam. Mimi naona kuna watu tutaonyesha kivumbi watashangaa. Si ndio? Na nimewaambia wale watu, unajua wale watu ni wakulipwa. Wale watu ni wakupangwa. Wale watu ni vibaraka. Wameambiwa ati wakuje wapinge mimi, wapinge SHA, wapinge barabara, wapinge housing. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa kutumwa, watu wa vibaraka wa mtu fulani, nyinyi tafuteni sera my friends. Hawa wananchi wanataka kuchagua sera ambayo itawapeleka mbele. Wanataka agenda ya kuwapeleka mbele. Wanataka mpango ya kuwapeleka mbele. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nimewaambia juzi, hata kama wewe umelipwa, hata kama wewe Bonjo murire asengane yuno ngukorire kionga chinsa isano na ibere chabono mugaso kero chabutokere chitagika ronge bere igoro ye chinsa isano na ibere genderera gotwara uburigererio buyaime ya Getembe TV so muroberio gosoa embeo chitagika chinge chirebusio muroberio o vibes on vibes nkuruko Matilda Obaigo kubwaterana nere Eugene koro assist daily ya kabere gendera gotobwatia ase mitando yitu kerero gotonyora buna Getembe TV Oigo, Getembe TV and FM. Twara elanchingia. Nyota Dry Cleaners niko bagusibya balingana kumase changa chao wekerano ngusibya bale chisuti chigown chiduve chicurtains chicarpet ebikoro tukuru babiri by'abana bikabiri by'abantu banene